Yan. Si Kilua ay nangungulit, nangungulit, nangungulit. Si Kilua ay nangungulit, nangungulit. Si Kilua. Oy, kalawang. Hala, sige, sige, tingnan mo, Ops, ops. Sige, sige, sige. Saan papunta si Kilua? Talaga nga naman. Tadadan. Ano? Akyat ka na. Kilua, kain na. Kilua, kain na. Hindi ikaw, Gongon. Gongon, wag ka nang bumaba. Talaga lang, talaga lang. Sige, ala, sige. Gon! Hindi makaakyat, ha? Hindi makaakyat. Hindi makaakyat si Kalawang. Ano, mangungulit ka pa? Ha? Mangungulit pa talaga? Ha? Gon! Halika dito. Oh. Aray. Aray. Aray ko, bakit ka ba nangungulit, ha? Jack, pakainin na nga to. Nangungulit eh. Papasok na kita sa kulungan mo. Aray. Aray. Bakit? Nangungulit eh. Pasok na dun, pasok na. Ba, ayaw pumasok. Aray nga. Allah. Ba't ayaw mo pang kumain, ha, Kalawang? Bakit ayaw pa kumain ni Kilua? Tigil. Hindi, tigil. Bye na, Kilua. Bye, Kilua, bye. Bye-bye. Bye-bye. Hindi si Gongon, si Kilua. Bye-bye. Shit. Bye-bye. Bye-bye. Sino ba yan? Sino ba yung nahuling yan? Oy, tingin. Sino yan? Gongon. Kilua. Nakto, nahuli. Uwi na daw kayo. Uwi. Bye-bye. Uwi. Uwi na daw kayo. Uwi. Bye-bye. Uy, wag ganyan, may hilo. Bye.